Karbi Entertainer along pen ke kingthek nai ik chubai bihan neli non nangpaklangpo lasi alangli ahin pen. Introduction. Pachini. Hello. It's me, Samlong Rongphar. Chubai Bey. Chubai, oh, Chubai Bey lo di. Ni hello Chubai Bey. Chubai Bey bang ma, Bey Rongphar bang ma. Handsome di alangli ke jo. Bulut pi jo. Bonglong kro son. Adi do kok na kamu si. Lapen la nang dialogue mari tha to kola bang la. Kopi dialogue ko mari na ka. Ningje tha pu ba. Kopi dialogue ko. Nang favorite dialogue. Favorite mane la lo. Chubai Bey lo. Athe nemen kori ke Chubai Bey Rongphar tang dalo. De, de, kardom. La la. Ai, singer Mirlongki Rongphar. Alangli aphan ta non neli nangpaklang ponpo, nelitum si dada. Oi. Mirlongki Rongphar. Kardom. Introduction. Mirlongki Rongphar. Nangtum kadokave chini hai po. Humor Smith along pini neli ta first time nangchetongdun. Lasi kole tu jirpo nangchetonglo. Lale. Kardom. Lapen nangli non lom lun akimi keklangji ason do ma? Na KYF klangji non journey de. Selam bomlo. Sodak klangji po. KYF. Alun title le nangli, KYF alun. KYF alun. Lalo. Lasi mo klanglo pute labangso alun nanglitum seme arjudun ik tha. Lapen share dun ik tha. Oi, te. Lalo. Like and share, comment. To video nangtum langmesen pute like, share, comment pivek dun tum lalo. Kardom.